¿Y qué hay, mi gente? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. El día de hoy les traigo un nuevo video. Estoy muy contento porque por fin voy a volver a subir videos. Disculpen el set, la verdad es un cambio drástico. Yo sé, no me agrada nada este set, es súper improvisado. Pero la razón por la cual no estaba subiendo videos es porque me mudé. Entonces tuve muchos cambios. Ah, Algunos para bien, algunos para mal, y ahorita estoy acomodando, no estoy en un cuarto así adecuado como anteriormente en el set. Un set muy pequeño también, pero pues tenía ahí cositas para adornar. Y pues ahorita estamos aquí improvisando de igual forma, pues lo que importa es el contenido y que ustedes disfruten la figura para que sigamos con esto. Pues díganme qué opinan, comenten, denle like y suscríbanse, me ayudarían demasiado. Y sin más que decir, vamos con la figura. Bueno, amigos, hoy me tocó estrenar o comprar un Stridor. Me gustó bastante, lo agarré a muy buen precio. ¿Para qué lo voy a negar? Y vamos a checar primero la cajita. Master of the Universe es la versión en inglés, como pueden ver. No sé si en México varía. Aquí podemos ver miren nada más, Skeletor con su nave. Podemos ver Stratos. Oh, sí es Stratos, no sé. Definitivamente no es Stratos. Disculpen, gente, hay demasiados personajes ya por mi cabeza que ya no sé cuál es cuál. Obviamente Fisto. Un error. No soy perfecto, soy humano. Aquí podemos ver a Stridor y a He-Man. Ya no hace falta que diga otro nombre, ¿verdad? Y por aquí entre las sombras podemos ver a Sunman. Aquí, miren. Me encanta este arte. Por eso ahorita lo tengo en cartón, mi gente. La verdad, las demás figuras que ya les he mostrado anteriormente las tengo en cartón también. Pero no sé si siempre las voy a dejar así. O sea, la colección es demasiado larga. Entonces no creo que se vería tan bien todo de cartón. Pero chequen esto. Chequen el cartón. O sea, es difícil de tirar. Aunque mucha gente disfruta o prefiere disfrutar sus figuras. Y es súper válido. O sea, cada quien puede coleccionarlas como más quiera. Por el momento hoy no la voy a abrir porque por cuestiones de viaje, bueno, a lo mejor se me hace hasta más fácil sin la caja, pero por cuestiones de viaje ahorita para acomodarla bien y que embone en demás cajas que tengo y que las voy a mostrar después, creo que la voy a dejar así en su caja. Si llega a maltratar o algo, pues ya voy a ver qué voy a hacer, porque yo sé que si la saco de su caja es menos espacio y todo eso. Pero lo voy a pensar, mi gente, lo voy a pensar, espero, y ustedes me den una sugerencia qué puedo hacer y voy a ver qué voy a hacer. Aquí podemos ver, tiene como un mecanismo que avienta aquí lo azulito. No soy perfecto, mi gente, si no, algunas cosas no las sé decir, ayúdenme ustedes en los comentarios, no sean malitos. Y vamos a ver por la parte de este lado, miren, oh, qué genial arte. Vamos a seguirle y a darle la vuelta. Oh, wow. Oh, wow, qué genial. Por atrás tenemos Castillo de Grayskull. Tenemos de nuevamente a He-Man. Y pues aquí está un poquito de lo que podemos hacer con la figura. Esto se lo podemos agregar a su stand. Se lo podemos agregar al castillo de Grayskull, que aún no lo tengo. Espero agarrarlo pronto. Es que les digo, esta colección ya es demasiado grande. Entonces ya me quedé muy atrás. Y luego todavía implementaron más, como son Turtle of Grayskull, las tortugas de Grayskull, y ya están sacando waves a lo güey. Ya van como la 4 y yo ni siquiera tengo ninguna. Entonces no he completado ni los Origins ni los de nada. O sea, estoy muy atrasado. Y luego les comentaba en videos anteriores, vendí alguna de mi colección, pero después me arrepentí, entonces ya estoy otra vez acumulando. Y pues aquí podemos ver los que salieron en esta wave. De aquí tenía este, lo vendí. Tenía este, también lo vendí. Tenía Jitsu, también lo vendí. Y tenía Buzz Off, también lo vendí. O sea, casi tenía toda la wave completa. Y me salió cliente, lo vendí. No hagan eso, mi gente, no lo hagan.
mejor quédense con sus figuras para que las disfruten por mucho tiempo. Y para finalizar, por último, este pedazo de arte. También vamos a ver qué tiene la figura. Empezamos con Stridor, obviamente. Su stand abajo para implementarlo en el castillo de Grayskull. Atrás tenemos lo que avienta, el mecanismo que tiene. Miren, aquí tenemos otro tipo de mecanismo. Tenemos como su armadura, se puede decir, porque aquí tiene otra y es intercambiable. Atrás decía, y aquí están otras como lanzas o algo así que se las pueden poner aquí, creo. Sí, aquí está. Y un pequeño lazo para que He-Man lo tome o algún personaje que suban. Muy buen precio la agarré, mi gente. Si ustedes tienen la oportunidad de agarrar esta figura, yo los aliento a que la compren si les gusta. Y si no, pues compren la figura que ustedes quieran. Mi recomendación y moraleja de este video es: si compren o venden sus colecciones, mi gente, a menos de que pues ya estén cansados, hartos o no sé. Pero pues así nomás por venderla no se lo recomiendo. Sin nada más que decirles, mi gente, por último, salió en el 2022, así que genial. Por último, mi gente, sin nada más que decirles, les doy muchísimas gracias por ver este video. Disculpen el set, vamos a estar mejorando. Hoy no traigo ni el tripié, no traigo nada, mi gente, por eso dejé de subir videos tanto tiempo. Pero ya volvemos a esto de la coleccionada otra vez. No he tenido tiempo, pero ya estamos de vuelta. Si te gustó, dale like, suscríbete y comenta, me ayudarías demasiado. Espero que te haya gustado. Muchas gracias por ver. Adiós.